Horas malihamua manami dohot inanami, nani haholongan itu hatta Jesus Kristus. Pajupang musahita marhiti sada program ima sulu-sulu dohatam. Na pinatupani Gospel Light for Indonesia, ia ausa diri evangelis EM Simajutak manang somal dijo Lekson Simajutak. Songon menguduti renungan marudut naung tapuka di piga minggu naung salpua manginang, ima taringo tu pitu harohaon na hina gigihon ni Jehovah di bata. Na nienet sian buku poda bidu onom, ayat 10 onom rodi ayat 10 sia. Na parjolo ima, mata hagijangon. Asa unang margijang ni roha hita manginang. Alai tabai hutihu ma Jesus Kristus parserep rohai. Dungina paduahun, ima dila pergap-gap. Molo ido tadok ma ido, molo olo tadok ma olo, asing siani, sian sibulis namai. Asa unang mahitanian margabus makatidakon naso sitong. Dungina patuluhon, ima tangan akan madur semudar naso marpipot. Manang tangan na madurson mudar ni halak naso marsala. Asa unang mata pa ula-ula songonon amanginang dihagigihon rohani Jehovah di batadui. Dungin na paupaton ima dibagasan sadarion di ayat 10a rohana batubu-tubu gasa. Atar songo dia do rohana batubu-tubu gasaon. Rohana batubu-tubu gasa ima roha nama mikir-mikiri naing mangulahon akan ajat, akan asosuman, akan asositong. Ima dipapikir-pikiri naing ulahonon nanyan. Somal dorata bigi amanginang di berita. Adong berita pembunuhan. Jelas somal dotong adong pasal ima pembunuhan berencana. Atar songo dia do pembunuhan berencanaon. Ima sada-sada ulaun naung dipikir-pikiri jo di piga-piga bulan mungkin. Olo do sampai martaon. Olo do mungkin manang piga-piga minggu, manang piga-piga hari. Somal do siado nang tusan. Diari on jam nasaon disadoi bana. Direncanahon masudi. Sahak ma tuna terbunuh matutu siado nangi. Jala hukuman nyona manginang hukuman maksimal do. Olo sahak tu hukuman mati. Atar songonomma pembunuhan berencana. Jala sudina ona manginang tubuh mau di bagasan roha. Songon natar surat di bagasan buku Matius bidu 15 ima ayat 10 sia. Ai sian roha do hehe akka pikiran na jahat. Pamunuon, pangalakupon, harorangon, panakoon, hata gap-gap, dohot pangisahion. Jadi manginang sian bagas roha. Ditahi-tahi ma akan jahat. Mungkin ala na Solomono rohata mangida sada-sada halak. Mungkin hita di pasingot. Manang hea salpu hata ni sada-sada halak. Isarana merjaji. Nalao urupan nado manang nalao lehonon nado manang akan asing. Alaidang tiulahon. Isarana mungkin boidotong alanina tersinggung hacik roha. Jadi ditahi-tahi ma lahu mangulahon nasosuman maradupon sisada-sada halak nakingan. Mungkin nanaing mangahu do hita tu dirita. Naing manian sudi mangai tuadul. Naing manian gabi pangumoan di hita. Naing manian asa gabi hasang apod di hita. Tabai ma sada rencana-rencana HP sudi naon dang suman diadupan ni Jehovah debata. Amanginang tasulik kiti jorohatta. Nuaing adong do akatahi-tahi najat
nanaing tabain maradupun sada-sada halak. Unang maulahok kamu yang manginang. Akan nasusuman dihagigihon rohani jahuba di batadui. Atong molo songoni, songo dia do hita asa malua hita sian harohaun nasi songonon. Ayak kanajak do tak pikir-pikiri. Siganu pari, siganu tiki. Lau hita tu sada-sada inganan. Tabereng tusan, tabereng tuson. Tubuh mata hitahi. Somalna akata hitahi naso suman. Dang bui hita manginang. Anggo sian gugutta do. Dang bui hita malua sian akka tahitahi na jaton. Ay naing mangulahon na jahat do. Ido halomuan ni rohata. Ido halomuan ni si bulisi naing tapaula-ula di ngulutta. Alaya manginang. Molo naing malua do hamu. Sian akka harohaon na songonon. Roma hamu tu Jesus. Nunga digarar Jesus nasa dosa doh pangaloy satay. Jalabui mahita di bayas sianaka harohaon si songoni. Tiki mian matutui bana, mian matodina di bagasan rohata. Diburi mahita, marhite mudar naung durus di hau pinar silangi. Diburi marohata, mian matod di porbadia, dirupi mahita, mangulahon akan nauli, akan nadinggan. Songon natar surat di bagasan buku Filipi biduopat ayat 8 songono maridok hatan di debatana sinuraton ni Apostel Paulus. Akup ni ali akadongan. Pikiri hamuma nasa parange nasitong. Na daulat, na tigor, na botor, na uli, na dinggan bigion, rodi sudi na targoar haberjuon, na tahu puji-pujian. Jadi amang inang, siganu pari, siganu tiki roa ka pikiran na songonon, roma hita tu Jesus. Molo miad do ibana di bagasan rohata. Molo miad do todina di bagasan rohata. Na tahu urupan na dohita. Urupi au Tuhan. Dang sitong, dang tikos pikiran si songonon. Naing manian lehonommu pikiran mi Tuhan diau. Sai Tuhan debatama mangurupi hita mangulahosa. Amin.